Õhutõrje pataljon lasi kolmapäeva hommikul Lääne-Virumaal Rutte rannas 3 tunniga alla 2 sihtmärki, mida pataljoni ülem Priit Pikner peab väga heaks tulemuseks. Major Pikneri sõnul on laskmiste eesmärk testida, kui hästi on ajateenijad välja õpetatud. Kõik meeskonnad on näidanud väga eeskujuliku tulemusi. Meil on 2 sihtmärki hävitatud. Laskmised on igati korda läinud juba praegu. Kaitseväe õhutõrje pataljon kasutab laskmistel sihtmärkidena puldist juhitavad mudellennukeid, mida toodab Eesti firma Eli Military Simulations. Laskmiste ajaks on suletud mereala kuni 13,5 km kaugusele rannikust. Piirivalve tagab, et laskmiste ajale sattu ohutsooni ühtegi laeva või lennukit. Õhutõrje pataljon kasutas laskmistel 23 mm õhutõrje kahureid ZU-23-2, 12,7 mm raske kuulipildujaid Browning M2 ja 7,62 mm kuulipildujaid MV3. Lahinglaskmistel reservväelasena osaleva õhutõrje raketipatarei ülema asetäitja lipnik Lukas Ilvese senised kogemused suurõppusest siil on ainult positiivsed. Ilves osaleb tänavu juba teisel kaitseväeõppusel. Jaanuaris osales ta nädalaga kestval õppusel Mussoon, mille eesmärk oli harjutamine siiliks. Ilvese kinnitusel ei ole Eesti kaitseväes keegi suhtunud temasse kuidagi teistmoodi sellepärast, et ta on presidendi poeg. Ei ole, ei oma 11 ajateenistuse kuu jooksul, ega ka praegu mina olen üks kaasvõitlejatest, ma olen liitnik Ilves, midagi muud siin ei ole, aga ma arvan, et see peegeldab mitte ainult kaitseväe kultuuri, vaid ka laiemalt Eesti ühiskonna kultuuri. Me oleme siiski lõpuks väike rahvas ja siin ei ole vahet, kelle poeg või tütar sa oled.